Amen. Asante sana, ĩndĩ kana ka Yeova wĩ vala ũĩ na wendee na kwĩthukĩĩsya kyokonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩenda kũlilikany'a mũsoa wĩ ĩvukunĩ ya Ĩsaĩa. Ĩsaĩa kĩlungu kya 59 na mũsoa wa mbee. Ĩsaĩa asya atĩĩ, yaani, sisya, kw'oko kwa Yeova ti kũkuvĩvye, ũndũ kũtatonya kũtangĩĩa, o na kũtũ kwake ti kũito, ũndũ kũtatonya kwĩw'a. Ĩla weew'a Mbivilia yaneenea ĩũlũ wa kw'oko kwa Ngai, kana yaani the mighty hand of God, yĩthaa yĩimaanisha yaani vinya wa Ngai. Kũ yaani weew'a kw'oko kwa Ngai, ũmanye kana yaani nĩ vinya wa Ngai. Kũ yaani Ĩsaĩa etũlilikany'a kana yaani our God is so powerful. Kana yaani Ngai witũ, yaani kw'oko kwake kwĩ na vinya na ti kũkuvĩ, ũndũ kũtatonya ũtangĩĩa. O na matũ make ti maito, ũndũ matatonya kwĩw'a. Ĩndĩ mothũku menyu nĩmamũtaananĩtye inyw'ĩ na Ngai wenyu, na naĩ syenyu nivithĩte ũthyũ wake kwenyu ũndũ ũtew'a. Kũ yaani Ĩsaĩa enda ũtwony'a kana Ngai e vinya. Our God is so powerful. Vathi ũndũ ũtonya ũmũema. Vathi ũwau ũtatonya ũvosya. Yaani, there is no situation our God cannot change. Vathi ũndũ o na wĩva Ngai ũtatonya ũvĩndũa. He can turn around any situation. O na biashara ĩsu yaku wasya yĩendeeye naĩ, Ngai nũtonya, yaani, kũmĩvw'ĩka na mumo. Ngai nũtonya kũete neema. And the business is going to pick up again. Wone biashara yambĩĩa kũkĩla. Wone biashara yambĩĩa ũsonga. Nĩkwĩtha Ngai nũtonya ũvĩndũa maũndũ. Lakini maandĩko Ĩsaĩa atwĩa atĩĩ, ĩndĩ naĩ syenyu nimũtaananĩtye na Ngai wenyu. Ũkesa kwĩthĩa yaani tĩ vaasa na Ngai, na mothũku menyu nĩmamũtaananĩtye na Ngai, na naĩ syenyu ikavw'ĩka ũthyũ wake. Nĩkwĩtha kĩndũ kĩmwe kana ka Yeova ngwenda ũmanye, na atĩĩ, wasoma ĩvukunĩ ya Kalatia kĩlungu kya 6 na mũsoa wa 7 na wa 9, yaani Galatians, ene chapter 6 verse 7 to 9. Maandĩko metwĩa kana mũikakengeke, yaani Ngai ndavũĩawa ngũĩ. Do not be misled. Nĩkwĩthĩwa God is not to be mocked. You can never mock God. Kũ yaani maandĩko metwĩa mũikakengeke, Ngai ndavũĩawa ngũĩ. Nĩkwĩthwa o kĩla wavuĩtha, nokyo ũkavikĩĩa ũketha. Now'a kana ka Yeova. Kũ kĩla ngwenda ũmanye na atĩĩ, Ngai nũtwendete. Na kĩla ngwenda ũmanye na atĩĩ, kana ka Yeova, God is not withholding your blessing. Ndũkone Ngai ta ũteenda ũkũathima. Ngai nĩweewie mboya syaku kana ka Yeova. And our God is ready ene to set your miracle in motion. Ngai nũkwenda ũkũathima mwĩĩtu wa Mbeke. Ngai nũkwenda kũachilia baraka. Ngai nũkwenda yaani kũlekya yama maishanĩ maku, kwĩka kyama kĩnene mũno vyũ. Kũ yaani God is ready ene to set your miracle in motion. Lakini enda ũmanye kana kana ka Yeova, God is not withholding your blessing. Ndũkone Ngai ta ũendee na ũsiĩĩa baraka syaku. Lakini naĩ yaku kana ka Yeova, ene your sin can put a block, yaani to God's blessing in your life. Yaani naĩ nĩtonya ũsiĩĩa maũathimo ma Ngai nthĩnĩ wa maisha maku. Naĩ nĩtonya ũvĩngĩĩsa, ĩkaete yaani some delay, ĩkaselesya maũathimo ma Ngai nthĩnĩ wa thayũ waku. Naĩ nĩtonya ũtuma Ngai eĩvangĩte ũkũathima, akamba kũeka ũkũathima. Naĩ nĩũtuma mĩomo yĩnambĩĩa ũvingũka, ĩkaeka ũvingũka. Ngai nĩkwĩtha avangĩte ũkũathima, lakini nũndũ wa naĩ ũkavikĩĩa ũthatya Ngai. Yaani ũkeka maũndũ me ũthatyo vala ve Ngai. Ũkethĩa ona ũithi ũvoya vala ve Ngai, Ngai ndakwĩw'a. Ũkethĩa ona ũithi ũvoya, Ngai ndakwĩthukĩĩsya na ndasũngĩa. Kwoou kana ka Yeova nĩenda ũmanye atĩĩ, kana yaani, it is not God withholding your blessing. Ti Ngai ũsiĩĩte baraka syaku. Ngai e tayari akũathime. Ngai e tayari kũvingũa mĩomo. Kwoou yaani, it is not God withholding your blessing. Lakini naĩ syaku, aĩ nĩsyo siendee na kwĩka ata? Na kũũvĩngĩĩsa. Kwoou kana ka Yeova nĩendaa ũkwĩa ata? No need, ve na vata wa kwĩthesya. Kana ka Yeova, ene you need, ene to cleanse yourself. Ve na nthakame ya Yesũ, kana ka Yeova, umbũla. Ndaviti ethĩa nĩwĩkie naĩ, avoya Ngai akamwĩa, naĩ yakwa yĩ mbee waku, mavĩtyo makwa me mbee waku, ene vuta mavĩtyo makwa vala ũĩ. Na Ngai akavikĩĩa ũmwĩthukĩĩsya. Kwoou kana ka Yeova, ene you need to cleanse your mind. Ambĩĩa na kĩlĩko kyaku. Ve andũ me makanisanĩ, lakini me na ilĩko mbou. Kana ka Yeova, waona kĩlĩko kyou. Ũkethĩa mũndũ asũanĩaa ũthũku, asũanĩaa maũndũ ala mathũku, asũanĩaa maũndũ ala mathe, asũanĩaa maũndũ ala meũkonia molaalai, asũanĩaa maũndũ ala meũkonia numano, asũanĩaa ene maũndũ ma kwĩka andũ ala angĩ ũthũku. Ngoo yake ene yusũĩte mĩtũlyo. Nĩ mũndũ wa mĩtũlyo na mĩthimbyo. Ngoo yaku yusũĩte kĩima. Ngoo yaku ene yusũĩte woo. Ve andũ waleile kũmaekea na woveeye vaa ngoonĩ. Ngoo yaku yusũĩe kĩwĩu, ndwendaa kwona mũndũ ũngĩ ayumĩla na mwĩthũkũma Ngai. Ndwendaa kwĩw'a mũndũ ũngĩ nũvingũie kanisa. Etha nĩwinaa, ndwendaa kwĩw'a ve kamũndũ kangĩ kambĩĩe kwina. Aĩ na no kwenda kwona Ngai. Kana ka Yeova, ene you need to cleanse your mind, number one. Na no need kũthesya ngoo yaku, kana ka Yeova, so that the power of God can flow through you. Nĩkwĩtha vayĩ ũndũ, yaani, vinya wa Ngai ene wĩoneka nthĩnĩ waku, etha wĩ pastor, vayĩ ũndũ Ngai eũtũmĩa, yaani ta Elija. Wasisya mũndũ weetawa Elija ambĩte kwĩyĩkalya nesa. Ve athani me ĩvinda ya Elija maĩ mathaithaa Mbaali na meeyĩta athani ma Ngai. Yaani ve athani ĩvindanĩ ya Elija makumanĩĩte ngai ya Mbaali. Lakini nĩtĩona kana Ngai eea Elija, nĩnĩtialĩlye, yaani athani mataakumanĩa Mbaali. Kana ka Yeova, vayĩ ũndũ vinya wa Ngai wĩtembea na woneke, yaani nthĩnĩ waku. Vayĩ ũndũ Ngai eũtũmĩa ene kwĩka syama na maũsengy'o. Etha ngoo yaku yusũĩte kĩima, etha akili yaku, kana ka Yeova, nĩ mbou, yaani yusũe mothũku onthe, mosũanĩo yaani ma kwĩka ũthũku. Kana ka Yeova, ene you need to cleanse your mind. Kana ka Yeova, no need ona ngoo yaku kũthesya, so that the power of God can flow through you, so that the blessings of God can be manifested in you. Nĩw'a kana ka Yeova, Ngai witũ nĩ Ngai mũseo. Etha nũkwenda, yaani, baraka sya Ngai, kana ka Yeova, syũke vala ũĩ. Etha nũkwenda kwona Ngai, kana ka Yeova, ndwamba ũvetanga kĩmena ngoonĩ yaku. Ndwamba ũvetanga kĩwĩu na kĩima ngoonĩ yaku. Yaani, so that the blessings of God and the power of God can flow through you without being obstructed. Ve angĩ, yaani, mekwenda, yaani, kwona Ngai maishanĩ moo, lakini the blessings of God and the power of God, yaani, ndĩtonya kwĩsĩla maishanĩ moo. Nĩkwĩtha it is being, yaani, obstructed. The power of God, kana ka Yeova, vayĩ ũndũ Ngai ũtonya kũtũmĩa. Vayĩ ũndũ, yaani, Ngai ũtonya kwonosya baraka syake nthĩnĩ waku. Na vayĩ ũndũ vinya wa Ngai na ũnene wa Ngai ũtonya oneka nthĩnĩ waku. Why? Nĩkwĩtha ene they are being obstructed by unbelief, by pride and anger. Nĩw'o ana ka Yeova. Kũya nĩ Ngai witũ nĩ Ngai mũseo, mũthenya kũthi ũla ũngĩ. Nĩenda ũmanye kana ka Yeova, ĩla wĩkalĩtye ngoo yaku na kĩima, ĩla wĩkalĩtye ngoo yaku na kĩwĩu, ndwendaa kwona mũndũ ũngĩ aisonga. Etha nĩwinaa, ndwendaa kwona mũndũ ũngĩ ene athĩwe na views mbingĩ, kana nĩumisye wathi mũseo ene kũte ũla waku. Kana ka Yeova, ĩla yaani weeka ũu, nĩwĩsĩ ũndũ weeka kana ka Yeova. Ene you are blocking the best of what God wants to flow through you. Kana ka Yeova, ĩla wĩ na biashara, mũndũ wĩtawa Sio Mbosi, na ndũkwenda kwona kamũndũ kangĩ kavingũie kioski vau vakuvĩ. Ene nũendie wasikata vala ve kanzũ. Nũendie wakekĩĩa fitina vala ve kanzũ, mwĩĩtu wa Mbeke. Ndũkone yaani ta waima mũndũ ũsu, lakini you are blocking the best of what God wants to do in your life. Ene you are blocking the best of what God wants to flow ene through you. Noiwe ũendee na kwĩyĩka naĩ. Noiwe mũndũ wĩtawa December. Saa ila yaani ũteenda kwona mũndũ ũngĩ avingũie wĩa wa ũtuma itanda vu vakuvĩ, na nĩwathi weeta andũ ma kanzũ nĩ kana oke atong'oethw'e. Kana ka Yeova ũyona ĩ, ene makastoma make, ene na ala makwa nĩnathua. Nosaanĩaw'a nĩkĩ ũtasongaa? O kĩla ĩvinda, my brother Matolo, no woona kamwana kangĩ keenda ũvingũa mbucharĩ ene vau vakuvĩ. Nũendie wakavũavũany'a, nũendie wakekĩĩa fitina kakuthũa sokonĩ. And then ũsaanĩaw'a nĩkĩ maũndũ maku matasongaa. Nĩw'a kana ka Yeova, nĩkwĩthĩwa saa ila wĩ na kĩmena, ĩla wĩ na kĩwĩu, ĩla wĩ na kĩima, na kadhalika. It is blocking ene the best of what God wants to do in your life. It is blocking.